Greetings and welcome you all to the celebration of Samoan Language Week 2016. Daily from now, we will send you some easy words or phrases in both English and Samoan. We will also teach you on how to say them in Samoan. Are you interested? Very good. So, do not forget to check out our next message with something excited to learn in Samoan language. Also, look out for Samoan labels around our workplace. You will see one like this. In Samoan language, ulufafo, for the word exit. Please take a moment to learn them by saying it to your friend, workmate, and your boss. You may also be rewarded by doing it often. Hey, it will be fun. We know you can do it. Then on Friday, we will have the main event of our Samoan Language Week. Come and join us at lunchtime between 12 and 2 p.m. Yes, it's all going to be exciting and full of nourishment from the island. Don't forget the next link. It's your first Samoan word of the day. Have a blessed day, my friend. E ofo lofa ma whaatalofa atu ia te outou uma. I whaamanuianga o le vai aso o le Gagana Samoa, lua afe se folu ma le ono. Mai le so, o le a mātou momoli atu I aso whai soo, I nai upu, po foi upu whai ngofie I le Ingilisi, ma le wha Samoa. O le a mātou wha o a o fo I a te oe le wha leonga I le wha Samoa. Pe te whiwhia la iai. Le lei tele. O lea, awane ngalo o na siaki le whe au e so o atu. Olo iai se me manai ai te ao au ina I le Gagana Samoa. Ia wha pia foi, una wawa I ane I ngoa Samoa, o loo wha pipi I le tātou whale whai ngā luenga atoa. Lea ewa ai ni ngoe pei o le nei. In Samoan language, ulufafo, mole upu, exit. Wha mole mole, wha ao ngā so taimi e te ao I nai I ngoa. E ala I le whai ane I lau o, lo uso whai ngā luenga, ma lau pule. E ma whai ona tauia foi oe, pe a whai ma au ma sani. Hey, o le ai le fia. E mātou te iloa e ma whai, ona e whaia. Ona o lea I le aso wharaile, o le a whai ei le whamanuianga au tū, o le tātou vai aso o le Gagana Samoa. A fio mai tātou awai le tau mawhtanga o le auli I le taimi o le se fululua e o I le lua. I oi, o le a whaafia ina matumu I mea tau mawha, mai le motu. Awane I ngalo, le isi wheso o ta inga, o lau uluai upu Samoa o le aso. Ia manuia le aso o lau oe.